A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic caux yie Zeux Jiem En oc, mienh muoz-doic aac. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh se aengx borqv jienv jiex daaih orqc nyei hoc-dauh. Naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo lomh nzoih mangc yiem Da'nyeic Ko^lin^to. Ih zanc mbuo daaih taux Da'nyeic Ko^lin^to da'feix zaang 13 mingh taux 18 yiemc orqc. Mbuo duqv longc wuov naaiv deix Ging-Sou nyei waac manc-manc hoqc jienv daaih. Liuz mbuo buatc taux Tin-Hungh za'gengh longc Singx Lingh zoux nyei gong bun mienh goiv hnyouv zoix yungz daaih. Liuz Tin-Hungh yaac longc Baulo se benx yietc dauh Ziouv nyei haengh douh fai Ziouv nyei zunh doz mienh. Yiem Baulo nyei ziangh hoc, Tin-Hungh yaac longc ninh zoux Ziouv nyei gong. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun ninh duqv fiev camv-buonv Ging-Sou nyei waac weic njaaux taux mbuo. Liuz fih hnangv nyei laengz zingh Tin-Hungh, mbuo Iu-Mienh ih zanc maaih Ging-Sou benx mbuo Iu-Mienh nyei waac, dongh maaih haengh douh ninh mbuo tengx mbuo faan daaih, bun mbuo haih mengh baeqc yaac doqc haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei za'eix. Weic naaiv fih hnangv nyei ih hnoi mbuo oix doqc yiem Da'nyeic Ko^lin^to da'feix zaang 13 mingh taux 18 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh, sienx wuonv maiv tuix. Bun mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou nyei waac ndaangc. Yiem Da'nyeic Ko^lin^to da'feix zaang 13 Ging-Sou gorngv, Yie mbuo maaih hnyouv sienx hnangv fiev jienv Ging-Sou wuov dauh gorngv nor. Ninh gorngv, Weic zuqc yie sienx, yie cingx daaih gorngv. Yie mbuo yaac sienx ziouc gorngv. Yie mbuo hiuv duqv bun Ziouv Yesu nangh daaih wuov dauh yaac oix bun yie mbuo hnangv Yesu nor nangh daaih, dorh yie mbuo caux jienv meih mbuo lomh nzoih mingh yiem ninh nyei nza'hmien. Naaiv yietc zungv se weic bun meih mbuo duqv longx. Tin-Hungh nyei en ziouc mingh taux mienh camv, bun mienh jaa camv laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic mienh camv jaa taaih Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo maiv namx hnyouv. Maiv gunv mbuo nyei sin gunv zoux gunv hei jienv njiec, mv baac mbuo nyei hnyouv yietc hnoi beiv yietc hnoi siang. Mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic, oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc liemh maiv lamh beiv dorngx nyei njang-laangc. 18 yiemc, weic zuqc mbuo maiv douc mangc duqv buatc nyei haaix nyungc. Mbuo kungx douc mangc maiv buatc nyei hnangv. Mangc duqv buatc nyei wuov deix haih jiex nzengc, mv baac mangc maiv buatc nyei yietc liuz yiem. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux tov Tin-Hungh tengx porv mengh yaac bun mbuo bieqc hnyouv naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, weic zuqc meih za'gengh hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh. Lengc jeiv meih hnamv haic yie mbuo mienh muoz-doic, dongh muangx Ziouv nyei zien leiz ih hnoi naaiv. Tov meih muangx haiz ninh mbuo nyei hnyouv nqaatv, hnyouv ngorc Ziouv nyei zien leiz, hnyouv oix taaih meih, oix hnamv meih, oix fu-sux meih, oix gan meih nyei waac nyei mienh muoz-doic. Bun meih nyei Singx Lingh dongz ninh mbuo nyei hnyouv, koi ninh mbuo nyei hnyouv gaengh duqv buatc Ziouv nyei njang-laangc, buatc Ziouv nyei zien leiz yiem ih hnoi naaiv. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie jouh meih, kaux meih. Tov meih gunv jienv yie nyei nzuih. Tov meih zoux gong yiem yie nyei ziangh maengc, longc yie nyei waac taan naaiv deix Ziouv nyei zien leiz. Joux-joux waac tov meih ganh gunv jienv yiem meih daaih, gorngv cuotv zunh cuotv benx maaih maengc nyei waac, haih tengx duqv mienh maaih maengc ziangh jienv caux meih. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh korv-lienh yaac longc Ziouv nyei bou weic fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih. Tov Ziouv ganh korv-lienh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi nyei hoc-dauh oix orn hnyouv mienh muoz-doic, dongh sienx Tin-Hungh liuz nyei mienh, haih sienx wuonv maiv tuix. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei sienx fim za'gengh wuonv nyei fai? Weic naaiv mbuo oix mangc jienv ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo taux sienx wuonv maiv tuix. Sienx Tin-Hungh nyei mienh sienx liuz ziouc oix gorngv, oix taan, oix zunh Ziouv nyei kuv fienx. Haaix dauh dongh sienx Yesu, maiv maaih haaix dauh haih bingx jienv, zeiz nyei fai? Se gorngv ih hnoi mbuo duqv zoix yungz daaih, ih hnoi mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc nor, yie sienx gorngv mbuo zungv oix mingh taan mbuox mienh taux mbuo nyei sienx fim. Oix bun mienh duqv hiuv weic zuqc mbuo za'gengh duqv zoix yungz daaih, weic zuqc mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo duqv biaux nqoi Saadaan mienv nyei hungh, mbuo duqv bungx nqoi liuz aqv. Mbuo yaac oix tengx dongh mbuo hnamv nyei mienh, oix bun mbuo hnamv nyei mienh fih hnangv nyei hnangv mbuo nor duqv bungx nqoi. Mbuo ziouc oix gorngv, mbuo ziouc oix zunh, mbuo ziouc oix sienx wuonv bun mienh duqv buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong yiem dauh dauh mienh nyei maengc, dongh zoix yungz daaih nyei maengc, dongh za'gengh hiuv dingc duqv bungx nqoi nyei mienh, za'gengh hiuv dingc benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, ziouc oix gorngv, oix zunh, oix mbuox Tin-Hungh nyei jauv mienh muangx. Hnangv Baulo nor, mienh muoz-doic, mbuo buatc taux ninh yaac fih hnangv nyei. Ninh oix gorngv Ziouv nyei kuv fienx. Ninh gorngv, weic zuqc ninh sienx yiem loz-ngaengc waac loz-hnoi maaih mienh sienx, mienh yaac oix gorngv oix zunh Ziouv nyei kuv fienx. Weic naaiv ih hnoi fih hnangv nyei mbuo se hnamv mangc gaax, mbuo sienx liuz kaux Ziouv Yesu, mbuo za'gengh sienx wuonv maiv tuix nyei fai? Mbuo hnangv haaix nor haih sienx duqv wuonv? Mbuo hnangv haaix nor haih sienx duqv henv fai sienx duqv wuonv yiem mbuo nyei sienx fim, yiem mbuo nyei jauv, yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei za'eix? Ih hnoi oix gorngv taux buo nyungc dongh tengx mbuo, bun mbuo haih sienx duqv wuonv. Ei jienv naaiv deix Ging-Sou, yiem da'nyeic Ko^lin^to da'feix zaang 13 mingh taux 18 yiemc, ih hnoi lengc jeiv fai longc jienv sienx wuonv nyei mienh oix zuqc maaih, se da'yietv, sienx wuonv Ging-Sou gorngv nyei waac. Mienh muoz-doic, mbuo nyei gorn-ndoqv, mbuo nyei sienx fim maiv haih yiem henh waac daaih fai maiv haih yiem gorngv gouv nyei jauv. Tin-Hungh nyei zien leiz maiv zeiz gouv oc. Tin-Hungh nyei zien leiz se zien Ging-Sou nyei waac fai zien waac dongh benx zien leiz, maiv zeiz gorngv gouv, maiv zeiz mienh nzamc daaih gorngv bun mbuo muangx, mv baac naaiv benx zien leiz. Weic naaiv maaih gorn-ndoqv wuonv nyei mienh, sienx fim sienx wuonv maiv tuix nyei mienh, da'yietv wuov laanh mienh oix zuqc maaih sienx fim, oix zuqc sienx wuonv Ging-Sou gorngv nyei waac. Yiem 13 yiemc mingh taux 14 yiemc gorngv, yie mbuo maaih hnyouv sienx hnangv fiev jienv Ging-Sou wuov dauh gorngv nor. Ninh gorngv, weic zuqc yie sienx, yie cingx daaih gorngv. Yie mbuo yaac sienx ziouc gorngv. Mienh muoz-doic aac, Baulo zorqv naaiv yiemc Ging-Sou yiem wuov Singx Nzung Sou 116 zaang da'10 yiemc, fiev Singx Nzung Sou nyei mienh duqv gorngv, yie mbuo sienx Ging-Sou nyei waac, yie mbuo sienx yie mbuo ziouc gorngv. Liuz Baulo aengx zorqv daaih dengv jienv ninh nyei sienx fim, aengx dengv jienv ninh fiev nyei naaiv buonv Ging-Sou da'nyeic Ko^lin^to gorngv, yie mbuo yaac sienx, yie mbuo yaac sienx ziouc gorngv. Mienh muoz-doic aac, Baulo longc Ging-Sou nyei waac dengv jienv ninh nyei sienx fim, longc Ging-Sou nyei waac aengx nuqv jienv, aengx dengv ninh nyei waac, aengx dengv ninh nyei sienx fim, aengx fiev fienx bun taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, dengv jienv ninh nyei sienx fim bun ninh mbuo hiuv gorngv ninh maaih sienx fim doix jienv Ging-Sou nyei waac. Ninh yaac aengx fiev fienx bun mienh duqv buatc taux gorngv ninh nyei sienx fim hnangv haaix. Ninh mv daan sienx yiem hnyouv, mv baac ninh aengx gorngv cuotv bun mienh muangx haiz zunh Ziouv nyei kuv fienx, weic zuqc ninh sienx wuonv Ging-Sou nyei waac. Naaiv se zoux gorn-ndoqv bun ninh, cingx daaih bun ninh nyei sienx fim wuonv. Mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv mbuo nyei sienx fim yiem Ging-Sou nyei waac, sienx wuonv Ging-Sou gorngv nyei waac nor, meih maiv haih leih go Tin-Hungh, fai meih maiv haih ndortv meih nyei sienx fim. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac kungx ceix mbuo nyei lingh wuonh, ceix mbuo sienx fim, gunv zoux gunv wuonv jienv faaux hnangv. Ging-Sou benx zien leiz. Ging-Sou gorngv zien leiz bun mbuo duqv bungx nqoi, bun mbuo duqv hingh jiex. Maiv bieqc hnyouv nyei jauv mbuo doqc Ging-Sou mbuo ziouc bieqc hnyouv. Maiv mengh baeqc nyei jauv mbuo aengx doqc Ging-Sou, Ging-Sou aengx tengx mbuo mengh baeqc, aengx gunv zoux gunv wuonv jienv faaux, zeiz nyei fai? Weic naaiv, mienh muoz-doic aac, meih oix benx dongh sienx wuonv nyei mienh nyei fai? Meih oix benx yietc dauh dongh sienx wuonv maiv tuix nyei mienh fai? Hnangv naaic, meih oix zuqc sienx Ging-Sou gorngv nyei waac oc. Hnangv Baulo gorngv, yie mbuo sienx ziouc gorngv. Baulo nyei sienx fim maaih Ging-Sou zoux gorn-ndoqv. Maiv gunv yiem Singx Nzung Sou taux ninh nyei ziangh hoc, ih jaax hnoi mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo Iu-Mienh maaih loz-ngaengc waac, maaih siang-ngaengc waac, maaih yietc zungv 66 buonv. Naaiv se Ziouv nyei Ging-Sou, dongh mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx doqc. Liuz naaic deix Ging-Sou bun mbuo bieqc hnyouv, benx gorn-ndoqv zoux bun mbuo wuonv yiem mbuo nyei sienx fim. Mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo maiv longc Ging-Sou zoux mbuo nyei gorn-ndoqv, mbuo nyei sienx fim se hei yaac maiv maaih gorn-ndoqv, maiv haih wuonv. Mbuo kungx muangx mienh fai muangx gouv hnangv nor, ninh maiv maaih gorn-ndoqv. Ging-Sou nyei waac hnangv dongh tengx mbuo nyei sienx fim maaih gorn-ndoqv, liuz sienx duqv wuonv. Ih hnoi meih hnangv haaix nor, mienh muoz-doic? Meih funx Ging-Sou benx Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Meih funx Ging-Sou se zien leiz fai, dongh tengx meih? Se gorngv hnangv naaic, meih bieqc hnyouv horpc aqv. Liuz, Ging-Sou ziouc haih tengx meih nyei lingh wuonh, meih nyei sienx fim wuonv jienv faaux. Yiem 14 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie mbuo hiuv duqv bun Ziouv Yesu nangh daaih wuov dauh yaac oix bun yie mbuo hnangv Yesu nor nangh daaih, dorh yie mbuo caux jienv meih mbuo lomh nzoih mingh yiem ninh nyei nza'hmien. Baulo fiev naaiv zeiv fienx bun taux Ko^lin^to nyei Giduc mienh. Liuz yaac hnangv naaiv gorngv, ninh maaih lamh hnamv Yesu, sienx gorngv Tin-Hungh oix bun ninh mbuo nangh daaih. Liuz maiv daan ninh nangh hnangv, yiem Ko^lin^to nyei Giduc mienh aengx oix caux jienv nangh daaih liuz aengx mingh caux Tin-Hungh yiem guaax tin-dorngh. Yiem ninh nyei nza'hmien Tin-Hungh yiem haaix? Se yiem tin-dorngh. Mbuo mouz laanh mienh, sienx nyei mienh, maaih hnoi mbuo oix nangh daaih. Naaiv Ging-Sou njaaux nyei waac. Maaih hnoi mbuo aengx nangh daaih. Maiv daan Baulo ganh oix nangh, Ko^lin^to Zingh yaac aengx oix duqv nangh daaih. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo Iu-Mienh ih jaax hnoi yaac sienx naaiv dauh Tin-Hungh, sienx naaiv kuv fienx dongh Baulo zunh nyei naaiv kuv fienx gorngv taux Yesu Giduc. Meih caux yie yaac fih hnangv nyei oix nangh daaih. Liuz aengx mingh caux Tin-Hungh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun cing nzutv zunv hungh heic nyei se, se gorngv ih hnoi mbuo Iu-Mienh, ih hnoi meih sienx Yesu nor, maaih hnoi mbuo daic yiem naaiv baamh gen, mv baac mbuo aengx oix nangh daaih mingh caux Tin-Hungh yiem guaax tin-dorngh. Naaiv se Ging-Sou njaaux nyei waac. Weic naaiv mienh muoz-doic, mbuo sienx wuonv maiv tuix oix zuqc maaih Ging-Sou. Sienx Tin-Hungh oix hnangv naaiv zoux. Liuz yiem 15 yiemc hnangv naaiv gorngv, Ging-Sou gorngv, Naaiv yietc zungv se weic bun meih mbuo duqv longx. Tin-Hungh nyei en ziouc mingh taux mienh camv, bun mienh jaa camv laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic mienh camv jaa taaih. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh oix bun mbuo duqv longx. Tin-Hungh nyei en mingh taux mienh camv. Naaiv se Ging-Sou gorngv. Meih sienx nyei fai? Tin-Hungh oix bun meih duqv longx. Meih sienx nyei fai Tin-Hungh oix bun meih duqv longx? Meih sienx nyei fai Tin-Hungh nyei en oix bun taux meih nyei maengc? Tin-Hungh nyei en nziex taux meih, bun mbuo Iu-Mienh goiv hnyouv sienx Yesu. Naaiv se en, Tin-Hungh nyei en. Loz-hnoi Yiutai Mienh hnangv haih mingh lorz Tin-Hungh, mv baac ih jaax hnoi Tin-Hungh nyei en bieqc taux lungh ndiev mienh. Meih caux yie haih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh oix bun meih duqv longx. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Meih sienx nyei fai, mienh muoz-doic? Weic yie, yie sienx hnangv naaic. Yaac tov Tin-Hungh tengx mbuo hnangv naaic fih hnangv nyei sienx oc. Weic zuqc Ging-Sou njaaux mbuo gorngv Tin-Hungh oix bun mbuo duqv longx. Sienx ninh nyei mienh oix duqv longx. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Mv zeiz gorngv bun mbuo duqv butv zoih longx jienv faaux, bun mbuo baamh gen nyei jauv longx jienv mingh. Naaic se benx mbu'ndongx nyei fuqv. Mv baac duqv longx naaiv mv zeiz daan taux sin zaangc nyei jauv. Naaiv se gorngv taux lingh wuonh. Maiv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv nzie mbuo, mv gunv zuqc buangh deix kouv mv baac Tin-Hungh oix tengx mbuo duqv longx. Liuz gauh longc jienv jiex se mbuo jiex seix yiem naaiv baamh gen Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se bun mbuo duqv longx. Weic naaiv mienh muoz-doic, sienx wuonv maiv tuix, oix zuqc da'yietv sienx wuonv Ging-Sou gorngv nyei waac. Da'nyeic, mbuo hnangv nor haih sienx duqv wuonv maiv tuix, se da'nyeic, sienx wuonv maiv gunv sin hei jienv njiec. Yiem 16 mingh taux 18 yiemc Ging-Sou gorngv, mbuo maiv namx hnyouv. Maiv gunv mbuo nyei sin gunv zoux gunv hei jienv njiec, mv baac mbuo nyei hnyouv yietc hnoi beiv yietc hnoi siang. Mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic, oix zuqc bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc, liemh maiv lamh beiv dorngx nyei njang-laangc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nyei sin hei jienv njiec, mv baac oix zuqc sienx wuonv, maiv namx hnyouv. Maiv gunv mbuo sin hei jienv njiec, mv baac Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo nyei hnyouv yietc hnoi beiv yietc hnoi nyei siang. Mienh muoz-doic, naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong. Maiv gunv mbuo sin zaangc hei jienv njiec, gox jienv mingh, gox jienv mingh, benx mbu'ndongx zeiz nyei fai mbuo cuotv seix daaih, 20, 30 hnyangx, 40, 80, mbuo sin zaangc hei jienv njiec, mv baac mbuo nyei lingh wuonh gu'nyuoz dongh mbuo zoix yungz daaih hnangv nor, doix ngaanc caux mbuo nyei sin. Mbuo yiem baamh gen cuotv seix daaih naaiv, mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv baamh gen cuotv seix daaih, mbuo nyei sin zaangc hlo jienv mingh, hlo jienv mingh, taux 80, 60 hnyangx fai mbuo nyei sin zaangc hei jienv njiec, gunv zoux gunv hei jienv njiec. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh dongh mbuo sienx Yesu duqv zoix yungz daaih nyei mienh, duqv zoix yungz daaih nyei lingh wuonh, gunv zoux hnoi jiex hnoi, gunv siang jienv mingh, siang jienv mingh. Zeiz nyei fai? Doix ngaanc caux mbuo nyei sin zaangc, sin zaangc hei jienv njiec, mv baac lingh wuonh hlang jienv faaux, lingh wuonh goiv yienc tiuv jienv mingh. Mbuo nyei ziangh maengc, lingh wuonh nyei ziangh maengc, fiem-fingx yiem hnyouv yiem lingh wuonh oix maaih njang-laangc jienv faaux. Ging-Sou cingx daaih gorngv, mv baac mbuo nyei hnyouv yietc hnoi beiv yietc hnoi siang. Naaiv se Giduc mienh nyei sienx fim, naaiv Giduc mienh nyei ziangh maengc. Hnyouv yietc hnoi beiv yietc hnoi nyei siang, lingh wuonh goiv yienc tiuv jienv mingh, zuangv Yesu camv jienv faaux, gunv sienx Yesu lauh jienv mingh, gunv zuangv Yesu camv jienv faaux. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong, bun mbuo sienx wuonv, maiv gunv sin hei jienv njiec. Da'faam longc jienv nyei dongh haih tengx mbuo nyei lingh wuonh, se sienx wuonv yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh. 18 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Ging-Sou gorngv, weic zuqc mbuo maiv douc mangc duqv buatc nyei haaix nyungc, kungx douc mangc maiv buatc nyei hnangv. Mangc duqv buatc nyei wuov deix haih jiex nzengc, mv baac mangc maiv buatc nyei yietc liuz yiem. Mienh muoz-doic aac, yietc liuz yiem nyei se Tin-Hungh. Dongh mbuo mangc maiv buatc nyei se Tin-Hungh, dongh ziangh jienv yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh. Naaiv dauh Tin-Hungh, nduqc dauh Tin-Hungh hnangv dongh yietc liuz yiem. Yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc oix jiex nzengc. Mv gunv Saadaan zungv oix zuqc Tin-Hungh ndoh jienv zoi njiec deic nyuoqc mingh, zuqc douz buov. Naaiv se Saadaan setv mueiz nyei hnoi yiem wuov deic nyuoqc. Mv baac Tin-Hungh ganh nduqc dauh, dongh mbuo mangc maiv buatc nyei Tin-Hungh mv baac yietc liuz yiem, ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Naaiv dauh Tin-Hungh biux mengh cuotv yiem Ziouv Yesu nyei sin, biux mengh cuotv yiem Singx Lingh, bun mbuo mienh duqv buatc, duqv muangx haiz, duqv maaih buonc juangc maengc ziangh. Naaiv se yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh. Weic naaiv mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv mbuo oix sienx wuonv maiv tuix, mbuo nyei lingh wuonh haih wuonv, se oix zuqc sienx wuonv yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh. Maiv zeiz sienx dongh baamh gen haih jiex mingh nyei zienh, fai sienx ndiangx, sienx mba'hnoi, sienx miuc-fangx naaic deix jauv se maaih hnoi oix jiex nzengc. Hnangv naaic meih nyei sienx fim hnangv nor haih wuonv, meih nyei sienx fim hnangv nor maaih gorn-ndoqv. Ging-Sou gorngv, weic zuqc mbuo maiv douc mangc duqv buatc nyei haaix nyungc. Mienh muoz-doic, yiem naaiv baamh gen dongh mbuo mangc duqv buatc nyei, mbuo laaic duqv maaih jaax-zinh, laaic duqv maaih hniev-daauh zeiz nyei nzunc baav benx hnangv jangx maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv. Mv baac taux ziangh hoc ninh oix jiex mingh nzengc. Mienh muoz-doic, jiex mingh nzengc. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo Giduc mienh, mbuo nyei sienx fim, mbuo maiv douc mangc duqv buatc nyei ga'naaiv. mangc maiv buatc nyei yietc liuz yiem. Yiem 2 Ko^lin^to 5 zaang 5 yiemc hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh ganh liuc leiz ziangx mbuo, oix bun mbuo hnangv naaiv goiv yienc. Ninh yaac bun Singx Lingh mbuo weic zoux dingc zinh beu jienv nqa'haav oix duqv nyei nyungc-nyungc. Naaiv Tin-Hungh nyei en bun taux meih, bun taux yie. Tin-Hungh ganh liuc leiz ziangx bun Singx Lingh goiv yienc mbuo nyei maengc, liuz bun Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv dingc zinh beu jienv mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei maengc taux setv mueiz oix duqv dongh Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei nyungc-nyungc. Mienh muoz-doic aac, naaiv benx Tin-Hungh nyei en. Baulo fiev naaiv zeiv fienx bun Giduc mienh yiem Ko^lin^to, mv dungx la'kuqv naaiv deix zien leiz. Naaiv tengx ninh mbuo haih sienx duqv wuonv. Mienh muoz-doic, maiv daan Ko^lin^to hnangv, yaac bun taux meih, bun taux yie. Ih hnoi se gorngv mbuo zorqv naaiv deix zien leiz daaih nanv wuonv yiem mbuo nyei maengc, mbuo yaac fih hnangv nyei oix duqv zipv Tin-Hungh nyei buonc, dongh Tin-Hungh laengz bun meih, laengz bun yie. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem meih nyei hnyouv dingc zinh, dingc jienv, beu jienv mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh, dongh sienx Ziouv nyei mienh, taux setv mueiz oix duqv Tin-Hungh ceix nyei nyungc fuqv. Mienh muoz-doic, naaiv benx Tin-Hungh nyei en. Yiem 8 yiemc aengx jiex mingh diqv dien, mbuo bungx dingc hnyouv caux gauh oix leih naaiv norm sin mingh caux Ziouv yiem. Naaiv Baulo gorngv nyei eix leiz, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv yiem caux Tin-Hungh longx jiex, ninh zungv dingc hnyouv aqv, oix mingh yiem, mv baac mv gaengh taux ziangh hoc mingh. Naaiv se benx dongh mbuo oix yiem jiex nyei dorngx se caux Tin-Hungh yiem, mv zeiz yiem naaiv baamh gen. Mienh muoz-doic, mbuo yiem kungx yiem jiex nyei dorngx, mbuo dingc hnyouv oix yiem nyei se yiem Tin-Hungh, caux Tin-Hungh yiem guangc tin-dorngh. Weic naaiv, naaiv se dongh sienx wuonv maiv tuix nyei mienh maaih nyei gorn-ndoqv nyei sienx fim. Yiem 7 yiemc weic naaiv Baulo cingx daaih gorngv, 2 Ko^lin^to 5 zaang 7 yiemc gorngv, mbuo yiem naaiv seix zaangc kaux sienx fim, maiv zeiz kaux mbuo mangc duqv buatc nyei. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo haih bieqc hnyouv hnangv naaiv, hiuv duqv gorngv mbuo haih kaux sienx fim mv zeiz mangc duqv buatc nyei. Ih jaax hnoi lungh ndiev maaih ziex nyungc nduov mbuo, maaih ziex nyungc maaih ndo wuov jaax-zinh, maaih kuh mangc haic, zoux daaih maaih hniev-daauh, zoux daaih longx haic bun mbuo duqv zuotc, bun mbuo duqv gan. Mv baac oix zuqc hiuv dingc gorngv naaiv deix yietc zungv baamh gen ga'naaiv oix jiex nzengc. Mv baac dongh ziangh jienv nyei se Tin-Hungh. Dongh ziangh jienv nyei se Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv yietc liuz ziangh jienv. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo oix zuqc maiv la'kuqv Tin-Hungh, oix zuqc longc sienx fim, oix zuqc kaux sienx fim, maiv zeiz kaux dongh mbuo mangc duqv buatc nyei. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih kaux haaix nyungc? Meih kaux meih nyei zinh nyaanh fai? Meih kaux meih nyei cong-mengh? Meih kaux meih nyei zinh zoih? Meih kaux meih nyei wuonh zaang? Fai meih kaux meih nyei sin zaangc fangx zeiv dongh nzueic a'hneiv maaih cong-mengh nyei jauv? Naaiv deix jauv oix jiex nzengc, mienh muoz-doic. Naaiv deix jauv oix jiex nzengc. Mv baac dongh yietc liuz ziangh jienv nyei se Tin-Hungh. Ziouv nyei zien leiz, Ging-Sou nyei waac, Ziouv nyei Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Naaiv se yietc liuz ziangh jienv nyei. Weic naaiv, ih hnoi se gorngv mbuo haih sienx duqv wuonv, maiv tuix, taux Yesu aengx daaih nor, meih maiv dungx la'kuqv oc. Da'yietv, sienx wuonv Ging-Sou gorngv nyei waac. Ging-Sou zoux mbuo nyei gorn-ndoqv, bun mbuo duqv sienx wuonv. Da'nyeic, maiv gunv sin zaangc hei jienv njiec, mv baac sienx wuonv taux Singx Lingh zoux nyei gong, dongh ziangh jienv nyei Singx Lingh, dingc zinh dingc jienv mbuo nyei lingh wuonh, sienx wuonv Singx Lingh zoux nyei gong, hiuv dingc Tin-Hungh oix njoux, oix goux, yaac dorh mbuo maaih njang-laangc, yietc hnoi beiv yietc hnoi nyei njang-laangc. Naaiv se mbuo nyei lingh wuonh hnoi jiex hnoi caux Ziouv jiu tong, goiv yienc tiuv jienv mingh, sienx wuonv Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Da'faam, sienx wuonv yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh, fai Ziouv dongh maaih maengc, dongh tengx mbuo, hnamv mbuo, korv-lienh, bun Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun Singx Lingh dingc zinh dingc mbuo nyei maengc wuov dauh Ziouv, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, bun mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv se tengx mbuo duqv sienx wuonv taux setv mueiz nyei hnoi. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic ih hnoi, se gorngv mbuo muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei zien leiz, mv dungx tuix bouc, daaux nzuonx bun mbuo hiuv dingc Tin-Hungh nyei hnamv. Weic naaiv hnangv Baulo gorngv, ninh sienx, ninh ziouc gorngv. Ih hnoi mbuo sienx zeiz nyei fai? Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo oix zuqc biux mengh, oix zuqc gorngv. Naaiv bun cing mbuo za'gengh sienx wuonv Tin-Hungh nyei zien leiz. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv Ging-Sou nyei waac, yaac ceix fuqv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun mbuo longc diqv dien ziangh hoc hnamv mangc gaax naaiv deix zien leiz hnangv haaix nor haih dorh daaih longc yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mienh muoz-doic, yie oix benx waac-naaic taux mbuo yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic hnamv mangc gaax. Ih hnoi meih sienx gorngv Ging-Sou, dongh mbuo heuc Ging-Sou yietc zungv 66 buonv naaiv benx Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Meih za'gengh zorqv Ging-Sou nyei waac daaih longc yiem meih nyei maengc nyei fai? Tov Ziouv Tin-Hungh za'gengh tengx mbuo. Naaiv se mbuo nyei gorn-ndoqv, haih tengx mbuo sienx duqv wuonv. Mbuo yaac sienx yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh. Meih longc meih nyei zien leiz porv mengh Ziouv nyei Ging-Sou benx yie mbuo nyei gorn-ndoqv. Ziouv aac, tov meih tengx yie mbuo haih sienx wuonv Ging-Sou gorngv nyei waac, bun mbuo haih sienx wuonv Ging-Sou njaaux nyei jauv, weic zuqc Ging-Sou bun yie mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv, bun yie mbuo sienx fim wuonv. Maiv gunv yie mbuo sin zaangc hei jienv njiec, mv baac yie mbuo hiuv gorngv Singx Lingh dongh yiem yie mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz oix goiv yienc yie mbuo nyei maengc. Hnoi jiex hnoi maaih njang-laangc, maaih siang nyei jauv cuotv daaih, weic zuqc Ziouv nyei Singx Lingh yiem yie mbuo nyei maengc. Tov Ziouv ganh korv-lienh yie mbuo yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Ih hnoi dongh ninh mbuo jorm hnyouv nyei muangx naaiv deix zien leiz liuz, Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv oc, bun ninh mbuo sienx wuonv Ging-Sou nyei waac, bun ninh mbuo hiuv dingc Tin-Hungh ndongc haaix hnamv ninh mbuo, bun Singx Lingh dingc jienv ninh mbuo nyei hnyouv, dingc jienv ninh mbuo nyei lingh wuonh taux Ziouv Yesu aengx daaih. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv ganh oix ceix fuqv bun nzengc nyungc-nyungc dongh Ziouv laengz nyei bun taux mouz laanh mienh dongh muangx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Tin-Hungh aac, laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac orqc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo. Diex hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Ih hnoi baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 0776. Kuing 95 685 0776. 095 685 4776. 095 685 4776。